Akas Hyundai birla dipolong penang litu mapan offer matit birta kemi nang kewan pidu. Nang li offer kilong ponji laki extra venue neos pen kedanglok ki ungtunga gari. Anparta Akas Hyundai ningka ningko ke chok ningka rong pen scratch and win offer sitami kapathu padu ponji. Bangso offer along nang li kilong ponji neos extra I-20 venue lapen akaprek agari. La sikla dagalam thekelong jia phan humri ignon Akas Hyundai birla dipolong. Lapen kachini pa me jia phan la screen along kapaklang pon mobile number 8453944887 along humri ignon. Kidam tang pai ni pha ingkora hini pen ingkora ke thomar ni an ni thoma pharman Pragati Maidan New Delhi along Ingdeng Cape International MSME Trade Fair Expo paman ponlo. Bangso hut Karbi Anglong pensitami chipati dunsi ason ahormu landun lo. Bangso Pragati Maidan New Delhi rong sopialong kepadopon Ingdeng Cape International MSME Trade Fair Expo long Karbi Anglong Autonomous Council arumalong kedo. Tourism saikam lapen Handloom and Textile saikam atum chipatir piponsi. La Bangso Expo long chipati dun lo. Bangso kachipati dunahut Karbi Anglong arlo ki jui kilang adim pen nongnam kachithangklong alang sundo an piklang pon lapenan parda. Handloom and Textile asai kamahin pestami Karbia pindeng sumpot pen kedanglok Karbia khayalong kinang sot asonamung piklang dudrinti. Labangso hut Karbi Anglong Autonomous Council Tourism asai kam kilang charia EM. Retesing hi pen kedanglok Handloom and Textile kilang charia EM madhuram lekthiatum adim anlong an palidunsi. Kachitong dun aluhi atum pen Karbi Anglong along kijui kilang adim pen kedanglok pindeng sumpot aputhak than pachini dun. News report Karbi Anglong Live.